ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiyá manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoóde, becók aññí uggúa musolman ólor bútottu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Tarjumatul Quranil Karimor tamam macayikh, ar tamam asatiza, ar tamam ahbab, ar tamam musharikin hadarat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar samne Sura Ali Imranor tarjuma loiyaré házir óiyi. Allah taala toufik dile, inshallah biiznillah, 29 nombor ayatottú cúru gorim buli acá gorir. Te onora yó dua goriba. Allah subhanahu wa taala e 29 nombor ayator mazé formadde, "قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله." Yar agottú ayat zibá niki giyé, "لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين" hoiyaré, ayat íbar mazé Allah taala mumin ókkolore kuffar ókkolor muwalatottú mana goijjé. Muwalator mana héçe hoó giyé, yáni dili dusti, kolbi dusti. Kolbe muhábbot gorón, dile muhábbot gorón kafer ókkolore, ziyánore muwalat hoó. Hé silsilar mazé e 29 nomboror ayator mazé Allah taala hoódde, "إن تخفوا ما في صدوركم." ما في صدوركم mani tuáñrar sinar mazé ze jinis ókkol asé hín. Te híanottú motolob óilde ما في قلوبكم. ما في صدوركم or mana óilde tuáñrar sinar mazé ze jinis ókkol asé hín hoiyaré motolob, yíanor motolob óilde tuáñrar kolob ókkolor mazé ze jinis ókkol asé hín. ما في صدوركم mana ما في قلوبكم. Kiyólla insánor kolob hoddin sinar mazé táke, hé etebare ما في صدوركم hoiyaré ما في قلوبكم murad lowa giyé. Te tuáñrar sinar mazé táke de jinis ókkol, iínore tuáñra cupailé cupó, yáto zahár goillé goró, héen hoiyaré hoódde. Te jinis iínor de asé ki no hó misdakki, Yiántu ما في صدوركم، ما في قلوبكم hoiyaré asé kena hoó, Allah taala yiántu murad loidde kiyór? موالاة الكفار. Ziyán age mana goijjé, kuffar ókkol loi dili dusti no goríballa buliyaré, e cis yián. Yáni, tuáñra ze cissan niki mana gora giyé, kuffar ókkol loi muwalat no goríballa, tarár loi kolbi dusti no rakíballa buliyaré, jinis yiánoré tuáñra, tuáñrar kolbor mazé cupai rakí de rakó, yáto tuáñra zubane yiánoré zahér goillé goró, dini surotor mazé Allah taala zane, tuáñrar bútore ki muwalat asé naki nai, tuáñra ki kuffar ókkolor sáñte dili dusti gorór naki no gorór, yiánoré Allah taala zane. Tuáñra cupai rakíleyó Allaye zane, tuáñra zahér goilleyó Allaye zane. Honó halotor mazé tuáñra hári no faribá. Te ayat íbar mazé fisóttu zaiyóre ki hoiyé, والله على كل شيء قدير. Allah taala hár jinisor uore kader, kudrot rakóiya, cóktiwala. Hétolla ze maincóre Allah subhanahu wa taala ze mumin ókkolore kuffar ókkolor sáñte muwalat no goríballa hoiyé, dili dusti no rakíballa hoiyé, zodi raikké de óile, hóde Allah taala de asé, hítarare sáza donor uore ki? Kader, Allattú kudrot asé, hítarare de asé entekam, tarár bodola loibálla, tarare sáza dibálla. E híyanottor bicára óiye, والله على كل شيء قدير hoiyaré. Ehón onora e 29 nombor ayator torjuma só. قل, ai Muhammad, tuñí hoói do tuáñr ummotore, إن تخفوا ما في صدوركم, tuáñra zodi tuáñra cupai rakíle, tuáñrar kolbor mazé asé de cis ókkolore, أو تبدوه, yáto tuáñra híinore zahér goríle, يعلمه الله, hóde híyanore Allah taala zane. Yáni tuáñrar kolbor mazé ze cissan asé, híinore tuáñra cupaile cupó, yáto tuáñra zahér goille goró, dini surotor mazé, híyanore Allaye zane, tuáñr kolbor mazé ki asé de híyanore. Te ehón hoilam agottún, kolbor mazé asé de cis ókkol hoiyaré Allah taala yiántu murad loidde kiyór? موالاة الكفار. Ziyánore mana goijjé kuffar ókkol loiyaré dili dusti no goríballa, tóile ayator mofhum óilde ki? Tuáñrare ziyán niki mana gora giyé kuffar ókkolor sáñte dili dusti no rakíballa, e jinissanore tuáñra de asé, tuáñrar kolbor mazé cupai rakíleyó rakó, yáto tuáñra zahér goille goró, dini surotor mazé Allaye zane, kiyólla Allah taala de asé kena hoó, kolbor bútore insanor kolbor mazé ze cis ókkol asé, iínore Allaye zane. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. Aró Allah taala zane de, ما في السماوات وما في الأرض. Asman ar de zominor mazé zedún cis ókkol asé, iín beggúnore zane. Hétolla tamam cis zettómma asman ar de zominor tamam cis ókkol zettómma beggún Allar elómor mazé asé. Tóile tuáñrar kolbor mazé yián niki tuáñra cupai raikkó, yáto tuáñra zahér goijjó, cis iíno Allar elómor mazé asé, iín beggún Allaye zane, har kolbor mazé kuffar ókkolor muwalat asé, har kolbor mazé muwalat nái. والله على كل شيء قدير. Ar Allah taala hár cizor uore kader, hár cizor uore Allattú cókti asé. Tóile tuáñra zodi héndilla tuáñra asé kena hoó, Allaye mana goijjé de, kuffar ókkolor sáñte dili dusti no gorí tuáñra híyan goijjé de óile, tuáñrare sáza donor uore Allattú kudrot asé, entekam lonor uore Allattú kudrot asé, tuáñra honó halotor mazé tuáñra basi no faribá, zahér goille goró, cupai rakíle rakó. Ehón 30 nombor ayator mazé aiyó. Allah taala formade, يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. Eçé yawma zibá niki hoór, yawm mani din. Din hoódde eto dinor de asé kena hoó, motolob óilde eto yawmul qiyama. Allah taala ayat ibár mazé insane duniyar mazé ziín niki bála amol goré, yáto bura amol goré, iín beggún kiyamotor din zettót mazé Allar dorbaror mazé házir óibo, héttor mazé tarár amal ókkol iín bura adde bála zedún asé hín beggún héçe házir faibo. Allah taala hín híbar muúntu beggún engori házir goríyaré dibo. Toi híyanor hotá hoór ayat ibár mazé Allah taala ayat ibá de asé kina hoó nazil goríyaré bonda ókkolore hoitó saádde, tuáñrar de asé kiná hoó bura de bála zedún amal ókkol asé, híin tuáñra yomul kiyamot mazé tuáñra beggún házir faiba. Hétolla tuáñra de asé duniyait táite e din híanor ki goró, tuáñra yad goró. Héen hoitó sádde. Hétolla yiántu de asé uskuru uggúa, fel uggúa, yiántu mahzuf asé, lukaiya asé. Yáni tuáñra din híanor ki goró, yad goró. Hé mana. Te eçé kullu nafsin zibá niki hoór, zedún nafsó asé hín beggúlun. Te yián de nafsó hoiyaré insán murad. Kullu nafsin mani kullu insanin. Tamam insán ókkole nizor amal ókkolore bura de bála beggún házir faibó. Ma amilat min khairin muhdara. Híyan mazé hoiyé dé ki, e nafsóye bála amol de niki goijjé, híin házir goijjé. Muhdara mani eén ekkán jinis ziyánore házir gora giyé. Isme moful, muhdara, házir gora giyé. Zedún bála amol ókkol asé, iínore hoó de keén faibó? Allar dorbaror mazé házir gora giyé dé, híbar muúntu asé pec gora giyé dé, héndilla halotor mazé ibá faibó. Wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Héen hoiyó. Híbar mazé hoitó sádde, ar ziín niki bura amol ókkol de niki goijjé, hoó de híinor sombonde íbaye tamanna goríbo, héen hoiyaré uggúa hotá hoiyó. Te bura amol ókkol híinore dekíyaré baade de asé íbaye tamanna goríbo de yá. Tóile héen óile buzá zadde, zeén niki bála amol de niki asé híinore zeén házir faibó, tóile bura amol híino ki faibó? Beggún házir faibó. Híyan hotá héen to ayatottú buzá zar. Te hétolla ayatore de asé kiná hoó, muktosor gora giyé. Tóile wa ma amilat min su'in híyanore de asé kiná hoó, motolob de hondilla, zeén niki kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara héen hoiyé, wa ma amilat min su'in muhdara tawaddu, hé mana. Yáni, ar de asé hár nafsóye de asé, ziín niki bura amol goijjé híinore yó de házir faibó, házir faiyaré baade hítara endilla tamanna goríbo de yá. Híyar baade zaiyaré tawaddu zibá niki hoór, tawaddur mana óilde tamanna gorón, arzu gorón. Bainaha wa bainahu hoó de eçé, bainaha mani zomir zibá, bainaha mazé zibá niki zomir asé, íba nafsor torof raji, nafse muannas hísabe de asé, zomir muannas ana giyé. Wa bainahu, bainahur zibá niki zomir asé, híba raji ódde ma amilat min su ikka, ma torof. Ziín niki íbaye bura amol ókkol goijjé. Te bura amol ókkol ziín goijjé híinore dekíyaré baade, híbaye de asé ki nam hoó, tamanna goríbo de, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Kiyór tamanna goríbo? E bura amol ókkol hoó de híin, híbattú de asé kiná hoó bicí durot táito mottú híin. E jinis hín de asé mottú beca bicí durot táito buli aró bála óito, héen hoi tamanna goríbo hoó de. E lofz amadan zibá niki asé, amadanor de asé kiná hoó mana duiyán óit fare. Ekkán óilde amadanor mana óilde makanan, amadan ba'ida, makanan ba'ida. Yáni e bura amol ókkol iín liyaré moliyaré bicí dur óito. Eén ekkán zagar mazé hín táito ziyán de asé kiná mottú bicí dure, masafa bicí lamba, ziínore mui sóke no dehóm. Ekka hé dur durot táito, iín mor muúntu ekka nuaito, bicí bála óito, héen hoi tamanna goríbo. Yáto amadanor mana óilde zamanan, amadan ba'ida mani zamanan ba'ida. Moliyaré e bura amol ókkol iín liyaré hoó de bicí lamba zomana de asé, mazé fasala óito. Zeén niki mui híinore no dekítum, yián bicí behétor óito. Hétolla amadanottún asé mana duinó óito, amadan ba'ida, makanan ba'ida, yáto amadan ba'idan mani zamanan ba'ida, duinó óit fare. Te híbaye tamanna goríbo de, iín ekka mottú bicí durot táito, bicí durot zomanat táito, yáto bicí durot zagat táito, mui híinore no dekítum, híyan bicí behétor óito, héen hoiyaré bicí perecanir sáñte híbaye de asé híyan ki goríbo? Tamanna goríbo. E 30 nombor ayator mazé ar uggwá jumla aiccé de, "Wa yuhadhdhirukumullahu nafsah." Yuhadhdhirur mane óilde yukhawwifu. Allah taala tuáñrare dhor lagar. Nafsahu zibá niki hoór, nafsahuttú motolob de asé ki na hoó, zatahu hé mana, Allah taala tuáñrare nizor dhor lagar. Yáto, yámma muzaf uggwá mahzuf asé. Nafsahu mani óilde iqaba nafsihi. Allah taala tuáñrare nizor azabor dhor lagar. Diniyan óit fare. Tóile ayat yar e jumla híbar de asé ki na hoó, mofhum óibo de ki, Allah taala bonda ókkolore nizor dhor der, yáto nizor azabor dhor der. Tóile bonda ókkolottu ki gora foribó? Allaré dhora foribó, yáto Allar azaboré dhora foribó, diniyanor de asé ki na hoó notija ekkán. Ar uggwá zibá niki, wallahu raufun bil ibad. Héen hoór, raufun ibáre neya lagiyé de ra'afattún. Ra'afar mana óilde rahma, rahmotor mana. Sirif rahmot no, bolke ra'afar maze ekkán mana asé de ki hoilé, a'la ma'anir rahma. Rahmotor bútore ziyán niki beci ala dorojar rahmot asé, híyanore hoó de ra'afa. Rahmotor ebbare ala dorja, beci ouror dorja ziyán niki asé, híyanore hoó de ra'afa. E ra'afa híbattú neya lagiyé rauf ibáre, ibá de sigaye mubalaga hoó, ibár ibá ma mubalagar mana asé. Mubalaga hoilé asé añára zubanor maze, Rohingya zubanor maze bec bec gorón, honó ekkán hamore bec gorí gorón, kasorotor mana. Tóile ekaiyo raufunor mana hén óile añára ibá hondilla gorí, ibá torjuma hondilla gorí, raufun mani beci raham goróya. Mubalaga loi uddúa, híbar torjuma gorí de beci raham goróya. Te ayat ibár maze Allah subhanahu wa taala ekku fúañti hotá duiyán hoiyé. Ekkán hoiyé de, "Yuhadhdhirukumullahu nafsa", ar ekkán hoiyé, "Wallahu raufun bil ibad." Allaye tuáñrare nizor dhor lagar, yáto nizor azabor dhor lagar, héen hoiyére ekkán takhwifor, ekkán dhoror hotá hoiyé. Ar motta "Wallahu raufun bil ibad" hoiyére Allah taala bonda ókkolore beci raham gore, yián hoiyére rahmotor hotá hoiyé. Tóile ayat ibáye buzádde, kiyóre en hoilé, Allah taalar azab de asé beci doro, Allah taala beci sókto azab doiya, fúañti fúañti amotta bonda ókkolore beci raham gore. Héçe diniyan asé. Ekkán óilde cíddatul iqab, ar ekkán asé rahmatul ibad. Sókto azab don, ekkán bonda ókkolore raham goron, diniyan asé. E Allah taalar de asé ki na hoó, rahámot zeén niki asé, bonda ókkolore Allaye rahámot goré de, híyanor bútottu hoó de cis yián óiye honnán, azabor dhor lagaiye de yián. Yuhadhdhirukumullahu nafsa hoiyére, bonda ókkolore Allah taala azabor zeén niki dhor diye, hoó de yián ekkán rahámotor ekkán hissá. Ki maána? Azabor dhor diye hoór, amottú híyan rahámot hoór, híyan keéngori fare? Hoó de híyanor motolob endilla. Allah taala bonda ókkolore rahám goré tolla azabor dhor diye de. Tuáñra ham ín goillé tuáñrare endilla azab diya zaibo. Híyan hotá agottí hoiyé de, kiyólla maincé de asé ki na híyanor dhor faiyére ham ín no goríbolla. Manúic íbattún azab híinoré bordac gorá no fore fán, azabor mazé mubtala ówa no fore fán. Allah taala de asé ki na hoó, manúic íbare azabor dhor diye diya. Hé noilé hoó de azabor zeén niki dhor Allah taala fúnai diye, hoó de yián de asé ki na hoó, ekkán ki bonda ókkolore Allah taala ki goijjé de, rahám goijjé de. Ehón onora 30 nombor ayator torjuma só. Allah taala hoó de, "Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara." Tuáñra eén ekkán dinor yad goró, ze dinor mazé hoó de hár nofsóye, hár insáne faibo, tajidu mani faibo, ma amilat min khairin muhdara, ki faibo de? Hoó de híta, híbaye bála amol ziín niki goijjé, híinoré házir goijjé faibo. Allah taala híinoré híbar moónti házir goríyaré dibo de, héndilla házir goijjé dé, hén halotor mazé faibó. وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Hóde ar ki faibó? Ziín niki báiye bura amol ókkol goijjé, min su hoódde, su hoódde bura amol. Ar ziín niki híbaye bura amol ókkol goijjé, hóde híinoré házir faibó. Házir faiyaré baade híbaye ki goríbo? تود, híbaye tamanna goríbo, arzu goríbo. لو أن بينها وبينه, zodi hóde e híbar adde híbar bura amolor dormiyanor mazé أمدا بعيدا, bicí lamba hóde zomana óito. Yáto bicí lamba de asé ki no hó, ekkán mokan bicí duro, bicí duro ekkán zagar mazé amol iín óito. Hé hoiyaré tamanna goríbo, arzu goríbo. Zettór mazé bura amol ókkol zettór mazé házir faibó, tamanna goríbo de, arzu goríbo hondilla, hóde mui adde e bura amol iínor dormiyanor mazé bicí de asé ki no hó, bicí duror de asé ki no hó, mosafa óito, mokan de asé bicí dur óito, yáto bicí lamba zomana de asé óito, zeén niki mui híinoré sukót no dekítum, híyan bicí bála óito, yá dekíyaré de asé mani mottú bicí perecani lager. Iín mui no dekítum, mottú iín bicí durot táito buliyaré, yián bicí behétor óito, héen hoiyaré tamanna goríbo. ويحذركم الله نفسه. Ar hóde Allah taala tuáñráre nizor dhor der, nizor dhor lagar, yáto nizor azabor dhor lagar. والله رءوف بالعباد. Ar Allah taala bonda ókkolore bicí rahám goróya. Ar ekkán hotá yiántu dorhari hotá hísabe hoó zar, kiyón hoilé, e ayat ibár mazé duwá jumla onorá ehón hoó giyé, uggúa óilde يحذركم الله نفسه, héen hoiyaré Allah taala bonda ókkolore azabor dhor diyé. Ar mattó fúañti fúañti والله رءوف بالعباد hoiyaré Allah taala bonda ókkolore bicí rahám goróya héen hoiyaré ekkán rahámotor ekkán acá diyé. Tóile yiánor zoriya buzá zadde ayatottú hotá sabit ódde, bonda ókkolor iman ziyán niki hoó, hóde iman yián duiyán cizor dormiyanor mazé óibo. Ekkán ki, بين الخوف والرجاء, dhor adde acá, Allar azabor dhoron, ar ekkán Allar rahámotor acá gorón, ummid gorón, e hóuf adde roja, duiyán cizor dormiyanor mazé iman hóde yián óibo, e hotán buzá zar. Kuranor mazé Allah taala aró oinno oinno ayat ókkolor mazé hotá hín hoiyé de asé, ekku fúañti uggúa ayator mazé azabor hotá hoiyé, rahámotor hotá hoiyé. Zeén niki Suratul Maida 98 nombor ayator mazé onorá só, Allah taala formadde, اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. Tuáñra zani lo, becók Allah taala doro azab doiya, ar becók Allah taala bicí maf goróya, rahám goróya. Ekku fúañti uggúa ayator mazé شديد العقاب no hoiyé, ar mattó غفور رحيم no hoiyé. Ar uggúa Suratul Araf 167 nombor ayator mazé só, إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Becók tuáñrar Rob tuáñrar faloiya, لسريع العقاب. Hóde ibá bicí zoldi sáza doiya, zoldi azab doiya. وإنه لغفور رحيم. Ar becók híba hóde bicí maf goróya, rahám goróya. Ibár mazé yó سريع العقاب hoiyaré azabor hotá hoiyé, ar mattó غفور رحيم hoiyaré Allah taala magfirot adde rahmotor hotá hoiyé. Tóile iín beggúnor dóra sabit ódde, hoódde híyan iman hoódde híyan duiyán cizor dormiyanor mazé táa foribó. بين الخوف والرجاء. Yáni mumin hoódde ibáttun Allar azabor dhoró táa foribó, Allar rahmotor ummidó táa foribó. Tóile híbare hoóde mumin. Diniyan ciz fúañti táa foribó. Zettór gunágar, manúic íba zettór gunágar óibo goi, híbattú zedún guná óibo goi, híbattú rahmotor ummid táa foribó. Allaye, Allattú zodi mui maf soón de óile, Allar hañsé mui touba goróm de gile, Allar hañsé mui córminda óiyaré, mui zodi touba goróm de gile, Allah taala more maf goríbo, héen hoiyaré rahmotor ummid táa foribó. Ar zendilla bála manúic óibo goi, zettór asé ki no hó muttaki manúic óibo goi, híbattu fúañti fúañti Allar azabor dhorót táka foribó. Mui amol gorómodde hín honó kobul noór né hoódani, héen hoiyaré. Te hétolla hoódde, iman hoóde yián kiyór mazé óibo? Bainal khawfi war raja, azabor dhor adde rahmotor acá, e duiyán cizor dormiyan mazé iman hoóde yián táka foribó, e hotán ayatot zira buzar. Ehón añára 31 nombor ayator mazé aiyó. Allah taala formade, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم." Yar agottú e sura Ale Imranor cúruttu lóti asé ki nahó, onora fori aiccó, fúni aiccó. Héçe touhidor de asé boyan óiye. Banda ókkolor uore touhid hoó de yián wajib. Sirif uggúa Allar ebadot gorón, yián wajib. E hotá anor boyan óiye touhidor. Ar de asé kuforor de asé ki nahó burai boyan gorá giyé, mozammot gorá giyé. Ze tará kafer ókkol asé, ziíne Allaré no maner, ze tará asé ki Allar loi córik gorér, gairullaré ebadot gorér, tóile hítara, tarálla buli hondilla sáñs óibo de, hítara hondilla bura de, híyan burai ókkol boyan gorá giyé. Te yiántu Allah taala ayat ibár mazé kiyóre boyan goijjé hoilé, hoó de zeén niki touhid hoó de yián de asé bandar uore wajib, héndilla resalotor akida rakón yiáno wajib. Yáni Allah taala zibá niki rosul di fetháiye, rosul ibáre rosul buli hoi manon, yiáno wajib. Ar maniyaré baade híbar etteba gorón, yiáno wajib. Tóile kúlasa hotá óilde, yar agottún de asé Allah taala touhidor de asé wujubor boyan goijjé, touhid wajib de yiánor, kuforor mozammot goijjé, burai boyan goijjé, yiántun resalotor de asé akida rakón wajib de híyan boyan gorér, ar rosul híbar etteba gorón wajib de híyanor boyan gorér. Te ayat ibár mazé Allah taala hoó de tuáñra zodi Allar muhábbotor dawa goródde óile, torjuma fisé aiyér, age mofhum hoóidde, Allar muhábbotor zodi tuáñra dawa goródde óile, añára Allaré muhábbot gorí, tuáñra héen hoódde óile, tuáñra thík gorá foribó, añár rosulor etteba gorá foribó. Tóile hétolla ayat ibá, hoó de ibá fáisala goré uggúa ayat. Zedún maincé Allar muhábbotor dawa goré, aññí de asé ki nahó Allaré muhábbot gorí, tóile aññí de tuáñra Allaré muhábbot gorí, Allaye añáre muhábbot goríbo. Héen hoiyaré duniyar mazé zedún insán ókkole Allar muhábbotor dawa gorér, hár jamaat ókkole, hár firka ókkole Allar muhábbot dawa gorér, Yuhudi ókkole Allar muhábbot dawa gorér, añára Allaré muhábbot gorí, Allaye añáre muhábbot gorér hoór, Nasara ókkole dawa gorér. Hé kisimor de asé aró din niki de asé endilla gumra firka ókkol, firka dalla ókkol zedún asé, nizor nizor de asé ki nahó torikar beggúne muhábbotor dawa gorér. Tamam muhábbotor dawa gorí duniyar mazé zedún insán ókkol asé, hoó de hín beggúnor de asé fáisala gorí, hákem óilde ayat ibá. Manúic ibá ki muhábbotor dawa gorér de yián, amma manúic ibá háñsa naki misá? Ayat ibá fáisala gorér. Tóile onora torjuma só, torjuma sailé bade hotá yián buzíba. قل إن كنتم تحبون الله. Ai Muhammad, tuñí hoói do tuáñr ummotoré, إن كنتم تحبون الله, zodi tuáñra Allaré muhábbot goródde óile, فاتبعوني, tuáñra mor etteba goró. يحببكم الله, tuáñrare Allaye muhábbot goríbo, ويغفر لكم ذنوبكم, ar tuáñrar guná ókkolore Allaye maf goríbo. والله غفور رحيم, ar Allah beci maf goróiya, rahám goróiya. Tóile ehón ayator mofhum só, Allah taala hoitó saádde, ai Muhammad, tui hoói do, ze maincé muhábbotot, Allar muhábbotot dawa goré, taráre hoói do, hondilla tuáñra Allar muhábbot, Allar sáñte muhábbot goródde óile, tuáñra Allaré muhábbot goródde óile, tóile tuáñra ki goró? Mor etteba goró. Mor etteba goillé bade tuáñrare Allaye muhábbot goríbo, tuáñrar gunáre maf goríbo. Te hétolla hotá zane foila cúru gorí, ayat ibáye zedún duniyar mazé Allar muhábbotor dawa goré ókkol asé, beggúnore fáisala gorí der. Hondilla gorér, manúic íba muhábbotor dawar mazé ki háñsa náki misá? Ze manúic yá Allar muhábbotor dawa gorér, saá foribó de híba ki nobir etteba gorér náki nogorér? Zodi nobir etteba nogorér de óile híba manúic íba muhábbotor dawar mazé misá. Yuhudi Nasara ókkole Allar muhábbotor dawa gorér. Lekin ahéri zomanar mazé zibá Allah taala nobi diye, nobi íbar no maner, íbar inkar gorér. Tóile buzá de hítara muhábbotor mazé zútha, hítara misá, tarár dase kina dawa yián batel. Hé kisímor mumin ókkolor bútore aiyaré ze tará náki Allar muhábbotor dawa goríbo. Hítararé saá foribó de ki manúic íbar bútore nobir etteba asé, Allar Rosulor dase kina íba etteba gorér náki nogorér. Zodi híbaye zubane muhábbotor dawa goríyaré zodi Allar Rosulor etteba no gorér de gele, hé noile híbaye Allar muhábbotor ziyán dawa gorér, yián dawa yiánor mazé íba zútha, híbar dawa yián batel. Hétolla hoódde mufassirin ókkole hoódde hondilla, hoódde ayat íba duniyar mazé zeddúr muhábbotor dawa gorí ókkol, Allar muhábbotor dawa gorí ókkol asé, hítara beggúnolla bóli ayat íba ki hákem, íba fáisala goróya, manúic íba ki muhábbotor mazé zútha, náki de asé muhábbotor mazé manúic íba náki háñsa. Tóile ze manúic yé Allar muhábbot dawa gorér, zodi híbaye fúañti fúañti de asé Allar Rosul, Allar nobir zodi etteba gorér de gele, tóile buzá de manúic íba suwa ki sóhi muhábbot goríya, manúic íba muhábbotor dawa mazé manúic íba háñsa. 132 nombor ayator mazé aiyó, قل أطيعوا الله والرسول. Ai Muhammad, tuñí hoói do, أطيعوا الله والرسول, tuáñra Allar de Allar Rosulor etaat goró. فإن تولوا, zodi tuáñra fitdí di félo, tawallir maana óilde fitdí di félon. Zodi tuáñra fitdí di félo, فإن الله لا يحب الكافرين. Becók Allah taala kafer ókkolore muhábbot nogoré, fosón nogoré. Te ayat íbar mazé Allah taala أطيعوا الله والرسول hoiyaré, Allah de Allah Rosulor etaat goríbolla hoiyé. Híyar baade hoódde فإن تولوا. Tawallir maana óilde fitdí di félon. Fitdí di félonor asé motolob óilde, yáni híyanore no manon, híyanore inkar goron. Zodi héndilla Allar etaator de, Allar Rosulor etaator zodi honíki inkar goijjé de gele, zodi híbaye híinore fitdí di félai de óile, te keén óibo? Hoódde, فإن الله لا يحب الكافرين. Ayat íbar mazé Allah taala sarahatan hoódde hondilla, zeén niki touhidor inkar gorónnan asé kufuri, hé kisímor resalotor inkar gorón yiáno kufuri. Zeén uggúa maincé zodi touhidor zodi kina hoó inkar goijjé de gele, touhidor no manot de óile manúic íba zeén niki kafer ói zagói, hoódde hé kisímor Allar Rosulor resalotor honíki de munkar de gele, Allar Rosulore Rosul buli honíki no mane de óile, manúic íba ki ói zagói? Híba kafer ói zagói. فإن الله لا يحب الكافرين hoiyaré asé kina hoó kiyólla hoódde Allah taala kafer ókkolore fosón nogoré hoódde kiyólla, ze maincé Allar etaatottún de Allar Rosulor etaatottún muú firai félaiyé, híkka fitdí di félaiyé, yáni inkar gorí félaiyé, tóile manúic íba keén ói giyé goi? Híba de asé kafer boni kafer ói giyé goi, híba dinottún háraj ói giyé goi. Hétolla hoódde, فإن الله لا يحب الكافرين. Allah taala hoódde kafer ókkolore ki nogoré? Muhábbot nogoré. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.